Ҫӗршывра архивсен кунне паллӑ турӗҫ чылай аваллӑх управӑшӗнче йӑлана кӗнӗ йӗркепе уҫӑ алӑк кунне ирттерчӗҫ. Электронлӑ документсен патшалӑх архивӗнче те ҫак кун яланах хӑна йышлӑ. Чӑваш кино студипе электронлӑ документсен архивӗнче 1927 ҫултан пуҫласа ӳкернӗ 10 000 ытла авалхи кинолентӑпа тӗрлӗ фильм упранать. Ҫак паха пурлӑх, паллах, чылай ҫынна кӑсӑклантарать. Хӑнасене валли кунта ытти курав та хатӗрленӗ. Студентсем ӗлӗкхи кино ӳкермелли тата фото тумалли хатӗрсемпе паллашрӗҫ, кинематографи аталанӑвӗпе, паянхи чӑваш кино ӗҫӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Архив ӗҫченӗсем ҫӗршыври театр ҫулталӑкне халалласа уява Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗсене те чӗннӗ. Уяв хӑнисене вӗсем театрти ӗҫ-хӗл пирки каласа пачӗҫ, Петр Осиповӑн Икӗ каччӑн пӗр шухӑш спектакль сыпӑкне кӑтартса савӑнтарчӗҫ. Сӑпса сӑхтӑр, вуник ҫулсӑр ан тӳрлентӗр. Чего? Ҫавах-ҫавах тухса кай хӑвӑртрах. Кайӑсӑн тем тумалла ман санпа. Ат пулать вӗт тӗнчере этем. Ҫын чӑвашла та пӗлмест те ҫын-и вӑл? Купца тет тата хӑйне хӑй. Ай-ай, пуҫ ыратать. Киноархив чӑвашсен паллӑ артисчӗсем пирки нумай материал упрать, тӑтӑшах тӗрлӗрен издани хатӗрлет, фильмсем ӳкерет. Питӗ активлӑ ӗҫлеме пуҫларӗҫ киноархив. Малтан эпир пӗлмен те ӑҫта мӗннине те киноархивне. Вот паянхи кун эпир халь пӗрремӗш хут тӗл пултӑмӑр архив ҫыннисемпе архивра халӑхпа пӗрле тӗл пулса калаҫу ирттертӗмӗр ӗнтӗ. Ман шутпа питӗ кирлӗ япала. Кӑҫал кӑна икӗ пысӑк фильм тухрӗ. Пӗри ӗнтӗ вӑл Максимов-Кошкинский ҫинчен, тепри вара В Красном море. Ҫав темле тӳр килчӗ ман икӗ документлӑ художественный фильмра та кӑштах выляса илме. Тавах ҫак архив ӗҫченӗсене ҫакӑн пек театрпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗшӗн. Мана вӗсемпе ӗҫлеме ҫав тери килӗшет, мӗншӗн тесен ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем. Уҫӑ алӑксен кунӗнче яланах парне паракансем те пулаҫҫӗ. Хальхинче республикӑн тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ, педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Александр Долгов архива кварц кинокамера парнелерӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.